Día 8 de nuestro viaje a Islandia. Este día amanecimos en la capital del este de Islandia, Egilsstaðir, y quisimos visitar el famoso pueblo de Seyðisfjörður, cuyo nombre proviene de la palabra fjord. Tiene la famosa iglesia con el camino de colores y el pueblo nos pareció de los más bonitos de Islandia. Y además justo antes de llegar al pueblo hay una cascada que todo el mundo se deja por ver, pero que no pasa nada desapercibida. Finalmente hicimos una pequeña ruta para visitar el cañón de Sturlahill, donde se pueden apreciar de nuevo las columnas basálticas. Y pese al mal tiempo que hacía y lo loco que iba el río ese día, la ruta mereció muchísimo la pena.